ahora está de regreso, otra vez lleva el volante de otro tráiler bien cargado. Iba con rumbo a Nogales, tenía que ser Nayarita, esos no saben rajarse. El nombre se lo cambió, porta falsas credenciales, también se pintó el cabello para burlar federales. Y ahora es un michoacano quien lleva de